Ди адыгэ лъэпкъ, ди къуэшхэ, ди шыпхъухэ, сэлам гуапэ фызох. Ныщхьэбэ мэрем бадзэуэгъуэм и мазэм и еянэм пщэдей гьид махуэщ, абыми дынывохъуэхъу. Ди лъэпкъ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм тригъэтхэ, лӏэныгъэ пӏалъэи хъерхэр Тхьэм нигъэс псоми. Нтӏэ, иджыри зэ фыкъыдогъэблэгъэ Телъэмыж нэтыныр сезон ещанэм щӏэддзащ. Ныщхьэбэ ди гуапэу хэкум щыщ къэблэгъэну хуейщ адыгэ уэрэджыӏакӏуэщ. Езыр иджыпсту къэдгъэблэгъэнщи, и таурыхъри, и биографие къыджиӏэнщ, и лэжьыгъэми дигъэцӏыхунщ. Къэдгъэблэгъэну дыхуейщ иджы Дайро Ашэбокъуэ Индирэ, къеблагъэ. Уи пщыхьэщхьэ фӏыуэ, Нарт. Упсэу мы нэтыным нобэ сызэрыхэтым щхьэ, псори къыдэплъхэми сэлам гуапэ изох. Упсэу, Тхьэразэ пхуэхъу, ӏейуэ си гуапэщ ныщхьэбэ зэман зэрыуиӏэм щхьэкӏэ, мы нэтыным ухыхьэу ӏейуэ ди гуапэщ. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм жысӏэну сыхуейт, мы нэтыныр иджыпсту занщӏэу эфиркэ, Фейсбук напэдзэми, Ютубми къыдогъэлъагъу. Аращи, упщӏэ фиӏэу щытмэ, ди хьэщӏэ лъапӏэм хуэзауэ, мыдей къэфтхи и лъабжьэм дей къэдгъэлъагъунщ. Индирэ, къыджепӏэтэмэ, уи биографием дей щӏэддзэнт, дэнэ ущыщ, хэтхэ ущыщ, укъыщалъхуари, сыт щӏыпӏэ, сыт къалэ, дыбгъэцӏыхутэмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Зэрыжыпӏам хуэдэу, си цӏэр Ашыбокъуэ Индирэщ. Къэбэрдей-Балъкъэр Республикэм, Налшык къалэм сыкъыщалъхуащ. Си адэр, си ади, си ани лъэпкъкӏэ Бахъсэн район, Зеикъуэ къуажэ жери щыщщ. А къуажэр сэ сызэрыцӏыкӏукӏэ, зэрыцӏыкӏурэ фӏыуэ зэрыслъагъур пхужыӏэнкъым. Апхуэдэу а къуажэр сфӏэдахэщ. Пэжу жысӏэнщи, Нарт, республикэм къуажэ куэд слъэгъуауэ жысӏэ хъунукъым. Ара хъунщ а Зеикъуэ къуажэр нэхъ сфӏэдахэу къызэрыслъытэр. Хьэуэ, псори хэку щӏыпӏэри дэнэ щыӏэми, къуажэ, къалэми, Нтӏэ, псори пэжщ. дахэщ, нтӏэ. Нтӏэ, уи сабиигъуэр Налшык къалэм ущыпсэуащ, абыми школэ еджапӏэми къыщыбухащ, апхуэдэу щыт. Нтӏэ. Нтӏэ, абыи уэ жыпӏащ уи адэри, уи анэри Зеикъуэ къуажэм щыщт, адэкӏи псэу щытащ, нтӏанэ къалэм ӏэпхъуащ. Дапхуэдэу щыт псэупӏэ мы къуажэм? Уэ укӏуэу зэпыту щыт хьэмэрэ дапхуэдэу? Фи благъэр дэсу щыт? Нтӏэ, ди благъэ куэд къуажэ дэсщ, Бахъсэн райони дэсщ. Иджы си адэрэ анэрэ Налшык къалэм къэӏэпхъуэжащ. Дэ уже къалэращ дыкъыщыхутари. Фӏэфӏт сыщыцӏыкӏу щыгъуэ гъэмахуэм къуажэм дыкӏуэжт икӏи зыдгъэпсэхуну, икӏи дэ ди адыгэбзэр нэхъ фӏыуэ тщӏэну. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, махуэ псокӏэ садми школми урысыбзэт зэрыпсалъэр, ди адыгэбзэр пщыхьэщхьэрат унэм щыздекӏуэкӏыр. Итӏанэ школым дыщӏэтӏысхьам дей адыгэбзэр адыгэбзэ урократ. Арати, сэ си адыгэбзэр ауэдэу жысӏэ хъунукъым сыщыцӏыкӏум щыгъуэ. Ауэ хуэм-хуэмурэ къуажэм дыкӏуэжурэ, адыгэбзэкӏэ дыпсалъэурэ, Алыхьым шыкуркӏэ ари зэдгъэщӏащ, иджы допсалъэ. Фӏы дыдэ, мис мэщэлэхьу фӏы дыдэу уопсалъэ. Икӏи уэрэд адыгэбзэкӏэ жыбоӏэ, ари фӏы дыдэщ. Нтӏэ, адыгэ къуажэр зэкӏэ псори адыгэбзэу нэхъ псалъэу щытхэщ. Ди адыгэ лъэпкъым уеплъу щытымэ, къуажэдэсхэм, къалэдэсхэм. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ, урысыбзэкӏэ нэхъ епсалъэу щытри къыщӏэкӏынщ, нтӏанэ школми урысыбзэращ нэхъыбэр зэрагъащӏэр. Нтӏэ. Практикэ жыпӏэмэ, адыгэ практикэ, адыгэбзэ упсалъэу къуажэм укӏуэу нэхъыбэ мэхъу, ара? Нтӏэ. Тэмэм. Адэкӏэ сыноупщӏынут, мо школэ щыбухам нэужь университетым ущӏэтӏысхьащ, академием ущӏэтӏысхьащ. Нтӏэ. Ар сыт хуэдэ ӏэщӏагъэ къыхэпхат къыджепӏэтмэ? Япэрауэ бжесӏэнщ, Нарт, сэ сыщыцӏыкӏум щыгъуэ, япэ классым дыщыщӏэтӏысхьам щыгъуэ школым хор къызэӏухт, школым хор къызэӏухти, художественный руководителым класс къэс прослушивание ящӏ, а хорым сабийхэр къыхахт. Арати, руководителым къызбгъэдыхьэри жиӏащ, уэ нобэ зэрыжиӏа, нобэ зэрысщӏэжымкӏи, уэ мы къуэлэн цӏыкӏум тэмэму уэрэд жыбоӏэри ди хорым къыдогъэблагъэ, жери. Иджи си гуапэ хъуащ, иджи сысабийт, ауэ пэжу бжесӏэнти, сфӏэфӏтэкъым. Сфӏэфӏтэкъым сэ щыцӏыкӏум щыгъуэ уэрэди жысӏэнуи, уэрэд жыӏакӏуи сыхъунуи зэи си гугъэнтэкъым. Ауэ а хорым иджи къыхэкӏыжыну ядэтэкъым, икӏи сфӏэемыкӏут, сигу ирихькъым фи хорыр жысӏэу. А хорым илъэсиплӏ-тхукӏэ хъарзынэу сыхэтащ, ауэ Алыхьым и шыкуркӏэ а хорыр зэхуащӏыжщ абыжми, итӏанэ си анэм сабий адыгэ къэфакӏуэ ансамблым сыхигъэхьа. Мис абдеж сэ къыщызгурыӏуар макъамэ фӏыуэ зэрыслъагъур, адыгэ макъамэр зэрыдахэр. Ауэ школыр уже къэзухын щынэсам дей си ӏэщӏагъэр сыту пӏэрэ къыхэсхын щыжысӏам щыгъуэ, сэ си гум илът Налшык дэт къалэм институт искусствэм щӏэтӏысхьэну. Ауэ си адэ-анэм, си унагъуэм яфӏэфӏ хъуакъым дипхъу адыгэ цӏыкӏур артисту щытыну дыхуейтэкъым, жари, си анэм семыдаӏуэ хъунутэкъыми, академие жери, Государственная сельскохозяйственная академия жери Налшык къалэм сыщӏотӏысхьэ. Иджыпсту ар аграрный университет ящӏыжащ. Абы сыщӏотӏысхьэ финансовый факультетым, сыхущоджэ банковское дело. Банковское дело ӏэщӏагъэр хъарзынэу щызогъуэт абдеж. Иджы а академием дыщеджэху фестивали щыӏами, дэнэ мероприятие, концерт щыӏами сыкърагъэблагъэурэ иджи сыкъафэт, иджи уэрэд щыжысӏэт. Ар сигу ирихьт сэ. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, финансовый факультетым иджи сыщӏэст, иджи губзыгъи сыхъут, иджи сыуэршэрурэ къафэу сыджэгурэ сыщеджауэ щытащ мис апхуэдэу. Узыхыжкъым, Нарт. А, къысхуэгъу. Мис иджыпсту А, макъ всё. нэс. А, всё. Ага, всё, Нтӏэ, нэхъыфӏщ. абы щыгъуэ уэрэд жыпӏэну уидыхьэхауэ щӏэбдза хьэмэрэ абы ипэура? Академием щыщӏэтӏысхьам А, нэужь, хьэмэ ипэ? а, академием сыщӏэмытӏысхьэкӏэ ансамбль хэтым концерт, фестивальхэм, концертхэр щиухым деж дэр-дэрурэ джэгу тщӏыт, ди пшынауэ бэнэхэм ди гъусэу, иджи урэд жытӏэт, адыгэ урэдыжь дахэ. Мис апщыгъуэм де сэ сигу ирихьат а урэдхэр, а урэдхэм сыдахьэха, я макъамэ, адыгэ макъамэм сыдахьэхауэ, апщыгъуэм уже си мурадт сэ сыздэкӏуэнур, си ӏэщӏагъэр. Ауэ мы гъащӏэр хьэлэмэту къокӏуэкӏ, дыкъыздыщыхутэнури тщӏэкъыми, зэрыжысӏам хуэдэу финансовый факультетым сыщӏэтӏысхьауэ щытащ. Нтӏэ, еджапӏэм академием щыбухам нэужь, лэжьыгъэм ухыхьауэ занщӏэу щӏэбдза хьэмэрэ еджэным иужь, яни нэгъуэщӏ ӏэщӏагъэ? къыхэпхауэ ущеджа? Академие къыщызухам нэужь сэ еджэну сфӏэфӏт, сфӏэмащӏэт а еджапӏэри. Москва дэт Международная академия предпринимательства жери юридический факультетым заочнэу сыщӏотӏысхьэ. Заочнэу сыщӏотӏысхьэ абыи, ари сфӏэуниверситет хъарзынэ дыдэт. Ауэ макъамэ уэрэдхэм си псэ, си гур яутӏыпщтэкъыми, зэзэмызэ си унагъуэм артисту дыхуейкъым ущытыну жаӏэ щхьэ, зэзэмызэ ядэт концерт организацие, организацэр зы уэрэд щыжыпӏыну хъуну пӏэрэ жаӏэурэ си псэр нэхъ зэгъэн щхьэ зэзэмызурэ щыжысӏэт. Апхуэдэурэ ари тэмэму къызоух. И ӏэщӏагъитӏ сиӏэ хуэдэу, гъуэгуитӏ сиӏэ хуэдэу, нобэми джэбэми а гъуэгуитӏым срокӏуэ. Аращ. Хъарзынэ. Хьэлэмэтщ, ауэ, нтӏэ, аращ си ӏуэхур Ӏейуэ зэрыщытыр. хьэлэмэтщ, нтӏэ, фӏы дыдэ сэ ӏэщӏагъитӏ уиӏэу ущеджауэ, ари фӏыщ, Алыхь. Нтӏэ, Нтӏэ. заочнэ жыпӏэмэ, ар уэ унэм ущыӏэу, ауэ университетым и предметхэм и епту, экзаменхэр епту ущеджащ, ара? Хьэмэрэ университетым ущӏэтӏысхьауэ Нтӏэ. Мэзкуу ущыпсэуа? Хьэуэ, сэ Москва сыщыпсэуатэкъым. Сыт жыпӏэм, адыгэ хъыджэбз цӏыкӏур и закъуэу къалэшхуэм уагъэкӏуэнутэкъымэ, сэ си дэлъхум и гъусэу Пятигорск, абы и филиал щыӏэт. А Пятигорск Налшык и пэжыжьэтэкъыми, абы сыкӏуэрэ экзаменхэр псори щыстурат. Ауэдурэ къэзухауэ щытауэ Москва си закъуэу си адэ-анэм сагъэкӏуэнутэкъыми, си закъуэу сыщыӏа щытакъым сэ Москва. Гурыӏуэгъуэщ, нтӏэ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо уи щхьэгъусэр сэ къызгурыӏуамкэ, уи биографие сеплъауэ, уи щхьэгъусэр Италием щыпсэу абы щыгъуэ. Ауэ дауэ Нтӏэ. зэрыхъуа мы насыпыфӏыр, Тхьэм насыпыфӏ къывита адэкӏи? Ауэ езыр Италием щыпсэу, уэ Мэзкуу ущеджэу, ар къыджепӏэтэмэ, дауэ хъунт? Ари зы пычыгъуэ гъэщӏэгъуэнщ си гъащӏэм. Хьэуэ, ар Италие щыпсэут, школыр къиухщ абыжми си щхьэгъусэр еджэну Италием кӏуащ. А дэ Налшык академием сыщеджэу еплӏанэ курсым сыщӏэсу, си щхьэгъусэр и унагъуэр Налшык щыпсэут, езыри Налшык здыщыщыр. И унагъуэм дей къэкӏуэжауэ, отпуск кърихауэ къэкӏуэжауэ, Налшык щыӏэу зэрыдгъэцӏыхуауэращ, ди ныбжьэгъум дызэрагъэцӏыхуауэ щытаращ. Арати, последний курс, еплӏанэ курс юридическэм сыщӏэсу, си щхьэгъусэр къэкӏуэжщ абыжми, хьэгъуэлӏыгъуэ тщӏащ, унэишэ диӏащ. Ар псори зэфӏэдгъэкӏри, махуищ дэкӏри Италие докӏуэж. Италие дыщыпсэуащ. Университет Москва къыщызухыу госэкзаменыр, итӏанэ защитэ дипломыр уже Италие сыкъилъэтыкӏри, Москва дыкъыщыкӏуэщ абыжми, ар псори защищать сощӏри, Италие докӏуэж. ӏуэхур зэрыщытыр. Нтӏэ, езыр уи щхьэгъусэр Италием университетым щӏэтӏысхьауэ щеджэт, ара абы щыгъуэ? Нтӏэ, нтӏэ, а щеджэт икӏи щылажьэт. Щылажьэт. Нтӏэ, зэрыжысӏам хуэдэу школ, нтӏэ, школыр къызэриухрэ Италие ӏэпхъуэжауэ щыпсэурат си щхьэгъусэр. Италием адыгэ жылагъуэ щыпсэу щыту пӏэрэ? Пхуэзауэ хъуа? Нтӏэ, нтӏэ, сэ сфӏэгъэщӏэгъуэнт, ауэ адыгэ куэди Италие дэст. Ауэдэу къапщтэ щытэмэ, адыгэхэр Ауэдэу си жагъуэ зэрыхъунщи, дауэ зэрыжысӏэнур, мы ди дунейм тӏэкӏу-тӏэкӏурэ икъухьауэ щытщ. Нтӏэ, нтӏэ, ди жагъуэ зэрыхъунщ. Ауэ Италием адыги дыхуэзащ, унагъуи дыхуэзащ, иджыи дызэрыщӏэт, иджыи дызэпсалъэт. Италием дыщыщыӏэм адыгэбзэкӏэ ди гур хуейт псэлъэну. Итальяныбзэр уже интереснуратэкъым, ауэ адыгэ ущызэхуэзам дей дауэдэ къэрал ущымыӏэми тӏэкӏу упсэлъэну хуейт. Апхуэдэурэ, нтӏэ, дызэпсалъэт, дызэрыщӏэт, дызэрыцӏыхут. Нтӏэ, фӏы дыдэт, гурыӏуащ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо уэ университетым къыщыухауэ Италием щыпсэуам унэ удэст хьэмэрэ лэжьыгъэ къэбгъуэта? Адэкӏи сыт хуэдэ профессием? Нтӏэ, япэрауэ, институтым сыкӏуауэ щытащ я бзэр зэзгъэщӏэну. Я бзэр зэзгъэщӏэну сыщыкӏуам, сщӏэтэкъым ауэдэу хьэлэмэт, ари гъэщӏэгъуэни зэрыхъур, ауэ дизайнеру сыкърагъэблэгъащ зы компанием, иджы ар зы ӏэщӏагъэ гуэр сиӏэт. Иджы сэ зэрыцӏыкӏу лъандэрэ си адэ-анэм швейный цех ягъэлажьэт, щыгъын щаду яӏэурат. Зэман куэди щезгъэкӏуэкӏащ а цехым, сыхэплъащ, сеплъащ, эскиз зэращӏхэр, лекало зэрыхагъэжхэр, а щэкӏыр зэрыбгъэтӏылъын хуейр, настил зэрыпщӏын хуейр, ахэр псори си анэм къакӏуи къэтӏыс жиӏэу уэзгъэщӏэнщ жиӏэуратэкъымэ. Просто сыджэгуу, зысплъыхьурэ, сфӏэинтереснэ хъууэ а ӏэщӏагъэр зэзгъэщӏауэ щытащ икӏи щыцӏыкӏум щыгъуэ сурэт дахэу сщӏыт. Ара хъунщ абы нэхъ къыдэхьэхар эскиз щыгъыныр, сурэтыр псынщӏэу сщӏыт. Псынщӏэу сщӏыт, итӏанэ мо эскиз щыгъын пщӏыныр зыщ, ауэ ар зэрыптхынур, ар детальну дизайнер а швеям зэридынур детальну рисунокым бгъэлъэгъуэн хуейт. Мис ар фӏыуэ сщӏыт, ар фӏыуэ сщӏыт, щӏэсщӏыр сщӏэтэкъым, мо цехым сызэрыдэтари сщӏэкъым, мо фӏыуэ сурэт зэрысщӏыри ара хъунт. Ауэдэу сыкъащтэщ абыжми, иджы езы компаниер Италиетэкъым здэщыӏэр, езы компаниер здэщыӏэр я головной офисыр Корея здэщыӏэр, город къалэ Сеул жери. Иджы а я нэхъыщхьэ руководитель зэлӏзэфызым къыздоӏэпыкъури, сыщӏагъэтӏысхьэ, дистанционно сыщоджэ, сыщӏагъэтӏысхьэ университет, Сеульский государственный университет, факультет дизайна. Ари сытми хъарзынэу, хъарзынэ дыдэу, апщыгъуэ дистанционнэ обучением къызгурыӏуэтэкъым зэрыщӏынури, зэреджэр дистанционнэу сщӏэтэкъым, ауэ компьютеркӏэ апщыгъуэ абыхэм яфӏэтэмэмт дистанционнэу уеджэнуи. Си щхьэгъусэм английбзэри тэмэму ищӏэт, итальянэбзэкӏи дыпсалъэурэ, апхуэдэурэ а ӏэщӏагъэри Алыхьым къызетри, ӏэщӏагъэри сиӏэщ иджы, а дипломыр сиӏэщ, иджи хъарзынэу срилэжьащ, иджи сыгуфӏащ, сэбэпи къысхуэхъуащ, иджи си гугъэращ сабийр щыцӏыкӏум дей зригъащӏэ ӏэщӏагъэр, сабийм хэплъхьэ щыцӏыкӏум дей нэхъыфӏу псори хилъхьэу пӏэрэ жызоӏэ, ари сэбэпу къохъури, тэмэму сылэжьащ. Иджи сригуфӏэжащ абыкӏэ. Гъэщӏэгъуэнщ ари, мо профессищ уиӏэу хуэдэу щытщ, еплӏанэр уэрэд жыӏэныр. Нтӏэ. Ари хъарзынэ. Нтӏэ, мо иджыпсту зы пычыгъуэ уи уэрэдхэм щыщ дедэӏуэнщи, нтӏанэ ди нэтыным къыдгъэзэж. Дуней теткъым псом нэхъ лъапӏэ. щабэр къысхуэший. Си гупсысэр уэ бжесӏэну нобэ пщыхьэщхьэм сэ сыхуейт. Мы уэрэд дахэм и таурыхъыр къыджепӏэтэмэ. Абы къыщӏэддзэнщ итӏанэ уи ӏэщӏагъэм деж. Мы уэрэдым и таурыхъыр сфӏэгуузщ. Си анэр илъэситӏ хъуӏым дунейм зэрехыжрэ. Иджы зы жэщ гуэр пщӏыхьэпӏэу солъагъу си анэр. Арати, а жэщым сымыжеифу, си псэр мызагъэу унэм къэскӏухьу сщӏэтащ. Ауэ пианинэм сыбгъэдыхьэщ абыжми, сытӏысщ абыжми, сеуэу щӏэздзащ макъамэр. Дакъикъи пщӏи сыӏута хъункъым мы уэрэдыр зэрыстхари. Уэрэдыр сотхри, согъэтӏылъыж, иджи си гугъэтэкъым сэ ар дэзгъэкӏыну. Ауэ си гур загъэтэкъым, си гур загъэтэкъым. Си шыпхъум езгъэдэӏуауэ щытащ мы уэрэдыр. Хьэ къыдумыгъэкӏрэ, уэрэд хъарзынэ, уэрэд дахэщ, уи гури нэхъ зэгъэнщ, къыдэбгъэкӏым, жери. Апхуэдэу мы уэрэдыр къыдэзгъэкӏри, платформэ Apple Music, Spotify, Яндекс Мюзикхэм ущедаӏуэ хъунущ иджыпсту. Нтӏэ, уи анэм Тхьэм ахърэт нур къуит, Тхьэм. Тхьэм жиӏэм псо. Ауэ уэрэд дахэщ, мыхьэнэшхуэ иӏэщ абым уи анэм хуэпсауэ зэрыщытым щхьэкӏэ хъуэхъу жысӏэнщ. Ари мо и лъабжьэм деж къэдгъэлъагъунщ. Мы уэрэдхэм мыдекӏэ къагъуэтынщ, Тхьэм жиӏэмэ. Apple икӏи Spotify-м щыӏэщ. Мы нэтыным и лъабжьэм тедгъэувэнщ мы видеом. Иджы ауэрэ. Нтӏэ, уэ уи цӏэр Индирэщ, ауэ псевдоцӏэкӏэ Десидеро къыхэпхащ. Ар сыт пӏэрэ? Сыт мыхьэнэ иӏэ? Сыт дэнэ къыхэпха хуэдэу цӏэ жыпӏэ? Нтӏэ, нтӏэ жысӏэжынщ. Десидиром къикӏыр япэ, ар пычыгъуитӏ пщӏымэ, япэ пычыгъуэ десим, ар урыс аббревиатурэ. Даже если спишь, Индира, къокӏ урысыбзэкӏэ. Ар диро итальяныбзэкӏэ я буду говорить жиӏэура, сэ сыпсэлъэнущ, жи. Иджы а псори зэпыбгъэувэмэ, кӏэщӏу жыпӏэмэ, адыгэбзэкӏэ адыгэ къыдэдаӏуэхэм къыгурыӏуэну. Си псэ къызэпсалъэуэ си псэм жиӏэура, уэ Индирэ ужейми, сэ сыпсэлъэнущ, жиӏэура. Кӏэщӏу жыпӏэмэ, сэ уэрэдхэр псэкӏэ жысӏэура. Гъэщӏэгъуэн, гъэщӏэгъуэн дахэщ цӏэкӏэ, цӏэр дахэщ, и мыхьэнэри дахэщ апхуэдэу къыхэпхауэ. Упсэу. Нтӏэ, адэкӏэ сыноупщӏынут мо хэт макъамэ, мо мыгупсэу уэрэд дедэӏуар уэращ иусар, псалъэхэр иригъэувар, лирикэр, ауэ макъамэр хэт игъэувэрэ уи уэрэдхэм? Макъамэр сэращ зыгъэувар. Уэращ. Аранжировкэр тригъэувэри ара, уэращ, ара? Сори. Хьэуэ, аранжировкэр тезыгъэувэр нэгъуэщӏ щӏалэщ. Иджы сэ фортепиано, пианинэкӏэ соуэ, макъамэр, псалъэ къызогупсыс и демо сощӏ. Итӏанэ аранжировкэ зыщӏ адыгэ щӏалэ тэмэмхэр къызогъуэтри, абыхэм сигу ирихьмэ ящӏыращ. Иджы щэхуу бжесӏэнщи, иджыпсту сыщӏэтӏысхьащ, сыщоджэ дистанционнэу аранжировкэ сщӏыжыну си мурадщ иджыпсту. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ ари. Нтӏэ, мы уэрэд дахэри аранжировкэр уэращ ебгъэувар, ара къызгурыӏуар? Нтӏэ, нтӏэ. Ари дахэ дыдэу пщӏащ, макъамэри макъамэ дахэщ, аранжировкэри дыдэу пщӏащ, арэзы къыпхуэхъу. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо усэ птхынур дэнэ къыхэпха, яни хэт хэщӏыхьыныгъэ ирилъхьар? Уи адэ-анэм зыгуэрэ итхыу щыта пӏэрэ? Нтӏэ, сэ си адэ зэрысщӏэжрэ усакӏуэу собж, ауэ и ӏэщӏагъэр аратэкъым, япэ зэрыжысӏауэ, си адэр, си ади си ани цехыр, швейный цех ягъэлажьэрат, ауэ и фӏэфӏт пщыхьэщхьэм къэкӏуэжу, зигъэпсэхуу усэ итхыну. Иджы нэхъ хьэлэмэтыж бжесӏэнщ, нобэ къыздэсым си адэм минитӏрэ, минитӏым щӏигъуащ усэрэ поэмэрэ уэрэдхэрэ итхауэ. Иджы а сыхуейтэкъым сэ си адэм а и а и ӏэщӏагъэ усакӏуэр хигъэкӏуэдыжынуи, И усэм сыхэплъурэ, и усэхэр сигу ирихьу, макъамэ щӏэзгъувурэ уэрэд жысӏэну щӏэздзащ и усэхэр. Иджы си адэм и гуапэ хъуащ а итххэр зэрымыкӏуэдыжыр, иджы адыгэхэм, ди хэкум щымыпсэуж адыгэхэм ахэр зэхахыну, Дэри, сэри си хэку сыдэсыжкъым, ауэ си хэку сыдэмысыжми, адыгэбзэр сщымыгъупщэну, ди сабийхэм адыгэбзэ ирезгъэщӏэну, анэдэлъхубзэр фӏыуэ езгъэлъагъун щхьэ, адыгэ уэрэдхэр жысӏэну щӏэздзаращ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Нтӏэ, адэкӏи зы пычыгъуэ нэгъуэщӏ уэрэди къэдгъэлъагъуэнщ, эфирым къыдгъэзэжынщ. Гухэлъ уи лъагъуэм си псэр зэи темыкӏыну, хэту пӏэрэ схуэдэу укъэзылъагъуну? Фӏы къэкӏуэнум нобэ зэи дыкъикӏуэткъым, нурым и гуфӏэгъуэр ди гум щытӏыгъыну. Нтӏэ, мыри уэрэдщ, Псэкӏэ схузехьэ жиӏэу уэрэдращ. Абыми и псалъэхэри и макъамэри уэра бгъэувахэр. Хьэуэ, хьэуэ, мы уэрэдым и псалъэр си адэм и усэращ. Си адэм и усэ сригъэплъащ. Мыр усэжьщ. Мы усэр илъэс пщыкӏуитӏ, пщыкӏуих хъунщ зэритхрэ. Иджы макъамэр сэращ щӏэзгъувар, аранжировкэ зыщӏар. Иджы макъамэр дауэду зэрыхъур, уэрэдхэри къызэрыхэсхыр дапхуэдэу. Сеныкъуэкъуу сыбгъэдэскъым куэдрэ зэрызгъэщӏэгъуэнщи усэхэм. Макъамэр си щхьэм къохьэри, абы иужьу сыкӏуурэ, ауэ апхуэдэурэ макъамэр щӏэзгъувыращ. Уэрэд сфӏэхъарзынэ хъуащ, си адэми игу ирихьащ макъамэр, гуапащи сэри сыхуэрогуфӏурэ. Нтӏэ, дахэщ, ари дахэщ. Нтӏэ, мы псалъэхэр игъэувар итхар уи адэщ, макъамэри аранжировкэри уи лэжьыгъэращ. Къыпхуэхъу, лэжьыгъэ дахэщ, лэжьыгъэфӏщ. Адэкӏи Мо сыноупщӏынут, мы уи уэрэд жыӏэнум и жанрыр сыт хуэдэу щыту пӏэрэ? Сыт нэхъ кӏуэрэ, сытым кӏуэн? Нтӏэ, Нарт, сэ, например, жанру зыгуэр жан зыхэдзауэ зыгуэру къысщыхъукъымэ. Псори урэду къапщту хъуам, урэд жысӏэу хъуа къапщту хъумэ, популярная музыка жыпӏэ хъунущ. Ауэ япэ зэрыжысӏарэ макъамэр дауэду урэдыр зэрыстхыр? Си гум макъамэ къихьэр абы си псэр техуэмэ, абы сызэӏэпишэмэ, стхын щӏызодзэри, ар дауэду щыти хъунущ. Ар сэ сщӏэкъым, ар итӏанэ урэдыр щызухам блюзи хъуни, шансони, рок жыпӏэми, баллад жыпӏэми, сэ ар зэрыхъунур. Арат сэ жысӏэнур, жанр гуэр конкретну стхыура, ну, жанр гуэр конкреткӏэкӏэ стхыураӏымэ, урэдыр зэрыкӏуэр уэ си псэр зэрыхуейм хуэдэу хъууращ. Нтӏэ, гурыӏуэгъуэщ. Адэкӏэ сыноупщӏынут мо уэрэдхэр зэкӏэ адыгэбзэкӏэ жыпӏэхэра, хьэмэрэ нэгъуэщӏыбзи тхауэ щыӏэу пӏэрэ? Нтӏэ, пэжыр жысӏэн арт, япэрауэ сэ урысыбзэкӏэ уэрэд зэрыщӏэздзари, урысыбзэкӏи уэрэд къыдэгъэкӏауэ сиӏэщ. Иджы сэ япэ зэман щыщыӏащ сэ урыс фольклорный ансамбль сыхэтащ. Абы урысыбзэкӏэт уэрэдхэр зэрыжытӏэр. Иджы хъарзынэу сыхэтащ, абы сыкъыщыхэкӏыжам урысыбзэкӏэт иджыри зэрыжысӏэр. Ауэ илъэс мазищ хъунщ адыгэ уэрэд ӏуэхур къызэрезгъэжьари сигу ирохь. Зэрыжысӏамкӏи, сэ си псэр адыгэбзэкӏэ сэрыпсалъэри нэхъ тыншу къысщохъу адыгэбзэкӏэ цӏыхухэм си гупсысэр бгъэдэслъхьэну. Тэмэм, тэмэм, фӏы дыдэщ. Адэкӏи мо итальянабзэр пцӏыхуу пӏэрэ? Кореибзэри зэбгъэщӏауэ щыту пӏэрэ? Нтӏэ, зэрыжысӏам хуэдэу, итальяныбзэр институтым сыщыӏащ, ар фӏыуэ сощӏэ, ауэ кореибзэр сфӏэгугъут. Иджи ауэдэу а къалэм сыщыпсэуаӏымэ, ауэдэу а бзэр къэсщтаӏым фӏыуэ, ауэ сфӏэгугъут. Пэжу бжесӏэнщи, Италие дыщыӏэм, нэгъуэщӏ къалэ дыщыӏэм деж адыгэбзэкӏэ дыпсалъэмэ, псоми жаӏэ, сыту фи бзэр гугъу жаӏэ. Ауэ ауэдэу, ауэдэу, дэ ауэдэу къытщыхъукъым, нэгъуэщӏ цӏыхухэм къыщыхъум хуэди. Аращи, сэ жысӏэнуращ, адыгэ, адыгэбзэ зиӏэ, зыщӏэ, зи анэдэлъхубзэ, нэгъуэщӏ бзэ къищтэну нэхъ сфӏэтыншу къысщохъу. Нтӏэ. Сыт щхьэ жыпӏэмэ, адыгэбзэр ауэдэу уеплъмэ, нэгъуэщӏ цӏыхухэм фӏэгугъуу жаӏэ. Нтӏэ, абыми сыноупщӏынут, абыми сыноупщӏынут мо нэгъуэщӏ лъэпкъхэм адыгэ уэрэдыр, адыгэ макъамэ, адыгэ псалъэ едэӏуэмэ, я гугъу къагурыӏуэу щыту пӏэрэ, хьэмэрэ мо я хьэлъэу ялъагъурэ хьэмэрэ я дапхуэдэу щыт ӏуэхур? Уэ мо Италием ущыпсэуащ, адэкӏи уэ жыпӏащ, иджыпсту адыгэбзэкӏэ упсалъэу щытмэ, мо нэгъуэщӏ хьэлъэу ялъагъу, ауэ уэрэдхэр, макъамэхэр нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къада яни ядэӏуэмэ, къагурыӏуэрэ ди макъамэхэр? Дауэ уеплърэ абым? Иджы, Нарт, мыпхуэдуращ а зэрыщытыр. Йодаӏуэ, нэгъуэщӏ лъэпкъхэм си уэрэдхэм йодаӏуэ. Ауэ макъамэ, макъамэм дахьэх, адыгэ, адыгэбзэм дахьэх. Псалъэхэр адыгэ, адыгэхэращ псалъэхэр къызыгурыӏуэр, ауэ нэгъуэщӏ лъэпкъхэм къысхуатх, къысхуатх перевод хуэщӏ, мы уи уэрэдыр перевод хуэщӏи, дэри къыдгурыӏуэну дыхуейт, дигу ирохь уи уэрэдри, перевод хуэщӏ жари къызолъэӏу, ауэ иджыпсту зэман сызэримыӏэнра хъун, сщӏыӏым пока переводри. Урысыбзэкӏэ жаӏэ, къызолъэӏу, итӏанэ шэшэн, ингуш лъэпкъхэми къызолъэӏу перевод сщӏыну, ауэ иджыпсту си мурадкъым. Дэкӏым Алыхьым къызигъэхъулӏэмэ сщӏынщ, ауэ иджыпсту аращ зэрытетыр. Ар зэбдзэкӏынуращ нэгъуэщӏыбзэкӏэ, жыпӏэмэ. Нтӏэ. Нэгъуэщӏыбзэкӏэ, нтӏэ, зэбдзэкӏынуращ. Нтӏэ. Адэкӏи мо ди нэтыным еплъхэм сэлам къуахыжа Рамис Дыгъуру. Уалейкум сэлам. Онэжьхэ Надир сэлам гуапэ фызох, къыхуитхащ. Кэмали адыгэбзэр, арыпыбзэкӏэ итхащ, ауэ итхар дэ ди псэупӏэр адыгэбзэращ, хабзэращ, ар тхъумэн хуейщ, апхуэдэу итхащ. Аращ. Адэкӏэ Аскэрхэ Имад Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Индирэ итхащ. Упсэу. Нтӏэ, адыгэ уэрэдым сыт хуэдэ гуныкъуэгъуэ иӏэрэ мо мо индустрием и лэжьыгъэм сыт хуэдэ ӏуэху хуэныкъуэрэ? Сыт ящӏыфыну хуей? Сыт дэ тщӏыфыну хуей ди адыгэ лъэпкъым, хэкум дэсхэм, диаспорэм дэсхэм? Ди культурэм къэдӏэтыным щхьэкӏэ, дымыгъэкӏуэдыжыным щхьэкӏэ. Уэ уи гупсысэ къыджепӏэтмэ, ди гуапэт. Нтӏэ, сэ си гугъэращ цӏыхур, адыгэхэр дэнэ щымыӏэмэ, дэнэ щымыпсэуми, адыгэбзэр имыгъэкӏуэдыжыну, ирипсэлъэну. Зэрытщӏэщи, адыгэхэр нэгъуэщӏ къалэ ӏэпхъуэми, псэуми, нэгъуэщӏ лъэпкъ хыхьэми, бзэр ди жагъуэщи, нэхъ мэкӏуэдыж. Иджы сэ си си адэми и гуапэщ. Сэ си адэм адыгэбзэр адыгэ адыгэжь, адыгэбзэфӏым хуэдэу матхэ. Нобэ сэ си адэр илъэс ищӏрэ плӏырэ мэхъу. Иджы компьютер едгъэщӏэну хъуаӏым, ар къищтэфаӏым советскэ времяхэм щыӏа печатнэ машинкэмкӏэ егугъуу нобэ усэр тӏыкӏурэ итхуращ. Иджы жиӏэра си адэм, сыхуейт сэ адыгэбзэр адыгэхэм дэнэ щымыӏэми, адыгэбзэр щымыгъупщэжыну, сэ си усэ стхахэри зыхахыну, ди хьэл-щэн, дэ ди лъэпкъыр лъэпкъыфӏщ, дэ ди лъэпкъыр лъэпкъ дахэщ, ар дгъэпагэу, сэ сыадыгэщ жыпӏэу дэнэ къалэ ущымыӏэми, сэ сыадыгэщ жыпӏэу уи щхьэр пагэу пӏэтыну, ущымыукӏыту, уи лъэпкъ уздэщыщым дыхуейщ дэ дыщытыну. Алыхьым жиӏэм, индустрие жыхуэпӏэ культурэ. Алыхьым и шыкуркӏэ ди республикэм ди республикэм иджы уэрэджыӏакӏуэ хъарзыни, къэфакӏуэ ансамбль хъарзыни дэтщ. Сэ республикэм дыщыкӏуэжым дыщыкӏуэжым деж ахэр солъагъу, иджыри срогуфӏэ. Сыхуейт иджы Тыркуми, Иорданиеми, Америкэми, цӏыху дэсхэми нэхъ зэхуэс куэд ящӏыну, лъэпкъхэр зэрыӏыгъыну, дызэрымыкӏуэдыжыну сыхуейт. Си гуапэщ, Нарт, мыпхуэдэу нэтын къызэребгъэжьар, дызэрызэпсалъэр, иджыпсту мы дуней Мы зэман гугъум мыпхуэдэу интернетри къэдгъэсэбэпу дызэрымыкӏуэдыжыр икъукӏэ си гуапэщ. Ину берчэт бесын жыдоӏэ дэ адыгэхэм мыпхуэдэ ӏуэху къызэребгъэжьам щхьэ. Арэзы пхуохъу, нтӏэ, си гуапэщ апхуэдэу зэрыхъурэ, нтӏэ, псоми дылъэӏэсу, ди адыгэ лъэпкъым дэнэ щыӏэми, нэхъ лъэӏэсу щытмэ, еуэ, ди гуапэщ. Адэкӏэ тӏэкӏу къэдгъэзэжыну сыхуейщ, уи адэм Тхьэм гъащӏэ кӏыхь, узыншагъэр быдэу Тхьэм дунейм тригъэт. Упсэу, Тхьэр арэзы пхухъу. Иджыри усэ тхыуэ Уэри мы усэхэм макъамэ дахэу иплъхьэу, уэрэд дахэр дэбгъэхыгу дыщогугъ Тхьэм жиӏэмэ. Иджы зы уэрэд къэдгъэлъагъунщ, абы нэужь къэдгъэзэжын. Махуэ къэскӏэри сыкъэщӏэрэщӏэри, си ӏэпкълъэпкъыращ къохъуапсэри, си дахагъти къыпщыгуфӏыкӏын, къэгъэшыпӏэм соплъ укъыкъуэкӏын. Нтӏэ, уэ жыпӏащ, ауэ иджыри зэ жытӏэжынщ, мы уэрэдхэр иджыпсту интернетымкӏэ нэхъ къагъуэтыфынщ, Spotify-ми, Нтӏэ. мис Apple Music ари щыӏэщ, къэфлъыхъуэ, къэвгъуэтынщ. Мыдейкӏэ нэхъ мис кӏыхьу щытщ линкыр, ссылкэр, ауэ эфирым и нэужь псори ар тедгъэувэнщ, и лъабжьэм цӏыхухэм нэхъ къагъуэтынкӏи хъун. Мис Spotify, итӏанэ Яндекс Музыка, иджы Нтӏэ. ВК, ВКонтактеми хэтхэщ мы уэрэдхэр, де нэхъ кӏэщӏу щытщ, ауэ ссылкэр, линкхэр псоми. Нтӏэ, къыджепӏэтэмэ, мы къэкӏуэну мис альбом пщӏаӏым иджыри нэс, араӏэ? Мы уэрэдхэр зэуэ-зэуэ иболъхьэ. Ауэ альбом псоми, яни мы уэрэд зыкъом хэлъу дэбгъэкӏыну апхуэдэ мурад уиӏэу щыту пӏэрэ? Пэжу бжесӏэнщи, нтӏэ, си мурадщ сэ альбом, альбом зэзгъэпэщыну. Иджыпсту уэрэдибгъу хьэзыру тхауэ сиӏэщ. Иджы зэрыжысӏэнщи, зэман сызэримыӏэнра хъунщ. Иджыпсту гъэмахуэщ, сабийхэр къэутӏыпщащи, иджы сызэрылажьэри зэман сызэримыӏэра хъунщ, ахэр хуэм-хуэмурэ къызэрыдэзгъэкӏыр. Мазищ, мазиплӏ хъуа а ӏуэхур къызэрезгъажьэр жысӏащи, уэрэдиплӏыр къыдэкӏащ, иджы мыдрейхэр хуэм-хуэмурэ къыдэзгъэкӏынуи сщӏэкъым и закъуэрэ, е альбом цӏыкӏуу уэрэдиплӏу, е альбом нэхъ ину, зэрыжысӏащи, уэрэдибгъу, уэрэдипщӏ хэту. Си мурадщ, Алыхьым жиӏэм къызэхъулӏэнщ, нобэ иджыпсту аращ сэ къезгъэжьар. Адэкӏэ зэрыхъунур сщӏэкъым, ауэ сыхуейт ар альбому щхьэхуэу сщӏыну. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, Тхьэм уи мурадыфӏхэр Упсэу. къуигъэхъулӏэ. Адэкӏэ зы упщӏэ сиӏэщ. Машаллахь, уэ лэжьыгъэ мис, яни еджэныгъэ щы къыщыбухащ, иджыри уеджакӏуэщ. Ауэ уэ хэт профессэкӏэ упщӏэ ету щытмэ, дапхуэдэу жыпӏэн? Нтӏэ, нтӏэ. Нтӏэ, сэ япэ еджапӏэр сэбэп къысхуэхъуауэ илъэсипщӏ хъунщ уже сэ банкым сызэрылажьэрэ. Иджы хъарзынэу сролажьэ, сигу ирохь. Ныбжьэгъу зэзгъуэтащ абдей. Лэжьапӏэфӏщ, аращ. Гурыӏуащ. Нтӏэ, иужьрей упщӏэр къыджепӏэтэмэ, мы къэкӏуэну зэманым сыт хуэдэ мурадхэр уиӏэрэ? Уи гум хэлъхэм къыджепӏэтэмэ ди гуапэ хъунт. Иджы сэ си гугъэра мы илъэс, илъэсыкӏэм, илъэсыкӏэм щӏымахуэм а си уэрэдхэр, а си уэрэд тхахэр къыдэзгъэкӏыну си гугъэщ. И мы илъэсым онлайн концерт сщӏыну си мурадщ. Фӏы дыдэ, фӏы дыдэ. Тхьэм уригъэфӏакӏуэ, адэкӏи концерт пщӏыуэ, Упсэу. цӏыхухэм нэхъ яцӏыхуу дэнэ щыӏэ адыгэхэми ирацӏыхуу щытмэ, ӏейуэ ди гуапэ хъунт. Нтӏэ, Индирэ, Упсэу. Дисидайро, Тхьэр къыпхуэхъу, ӏейуэ си гуапэ хъуа ныщхьэбэ зэман узэрыуиӏам щхьэкӏэ. Мы интервью зэтетхам щхьэкӏэ куэду си гуапэщ. Унэ мис уи сабийхэм щӏыӏэм я зэманыр тетхами тщӏыӏэм, ауэ куэду ди гуапэ хъуа мыпхуэдэу зэрызэхуэзар. Тхьэразэ къыпхуэхъу. Упсэу, Нарт, уэри тхьэразэ къыпхухъу. Мо нэтыным еплъахэм зыгуэр жыпӏэнумэ, ауэ ди гуапэт. Яжесӏэнут адыгэхэр дызэрыӏыгъыну, адыгэхэр дызэрыщӏэну, икъукӏэ дылъэпкъ дахэщ, икъукӏэ бзэ дахэ диӏэщ, щхьэж и ӏэщӏагъэ, дэхуэдэ ӏэщӏагъэ имыгъэзащӏэми, игу хэлъу ар ищӏу щытмэ, дэ цӏыхухэм сэбэп псоми къыдэхъунущ. Тхьэм жиӏэмэ. Тхьэм пщыхьэщхьэфӏ псоми къыдит. Тхьэм жиӏэмэ. Пщыхьэщхьэфӏ Тхьэм къуита, узыншэу Тхьэм щыт, жиӏэ. хъеркӏэ дызэхуэзэжын. Тхьэм жиӏэмэ. Узыншэу щытхэ. Фӏыкӏэ, фӏыкӏэ дызэрыщӏэн узыншэу. Нтӏэ, ди нэтыным еплъхэм ди жагъуэщ, ауэ нэтыным и кӏэм деж нэсащ. Щхьэбэ мыпхуэдэ дыуох. Ауэ Мэрием пщыхьэщхьэ къакӏуэм иджыри зэ Тхьэм жиӏэмэ, хъеркӏэ дызэхуэзэжынщ. Лъэпкъ дэнэ щыӏэми, Тхьэм мамыру дунейм дигъэтэ, узыншэу.